Þetta eru með 14 tómum medium hi-hat, sem bara svona basic hi-hat. Rosa flottur, crispy og flottur. Sömu línu, svolítið þykir rætar, kötta vel í gegn. 22 tómum pingrætt og 21 tómum heavyrætt. Hérna erum við jazz línuna, þessi þrýr hérna, hi-hat, tveir rættar. Hérna er 22 tómu medium rætt og jazz línunni. Flott sound, svona frekar washy, þunnur, en samt með þetta stóra sound. Annar hérna, jazz medium thin rætt, 20 tómu. Flottir, frekar svona washy og flottir, þunnir. Hi-hatin. Æðislegt samt. Það er svona frekar létt. Hérna er einn 19 tómu úr extra dry línunni, thin crash. Má ræta hún líka. En crash, við crashum á hana aðeins. Yes. Leggst á móttuna, það er þú verið að gera.